Bikadilu bia bantu bidi ne tshia kusambuka bipupu. Lelu bulaba bujima mbukuatakanangana, nangananga matunga etu a muana wa mufika adi mikala mianda ya bubanji ne mianda ya bididi mikale ne minshi ya bungi. Bine ebi ke bidi binyanga bikadilu bia bantu. Bine abu bikadilu bia bantu ke bidi bienza bumuntu buetu ne bikala bifila dishilangana dietu ne bantu bakuabu. Lelu wewe umona muntu udi ukeba mushindu wa kuipatshila kulua muntu mukuabu, nangananga kulua mutoke, muntu au udi ushala luntu kubidi, mmumue ne, katshiena kufika kuvuaye anyi ki mmulue mutoke uvuaye ukeba mua kulua to. Nansha yeye muikale wakula Mfualansa bu kanyunyi, nansha yeye muikale uja maja bu mutoka, nansha muanta nsuki ya batoka muasa ku mutu, udi ushala anu mufike, ushala anu muena Kongo, ushala anu muena Kasai. Tangilayi lelu, wewe muna mu France, munayi wa ndundu hadi una bimpe wobesha ndundu, badi bamuamba ne Mfualanse. Kadi amu yeye munayi umue badi badi ututa ndundu uya ku luseke, badi bamuvuluija ne wewe udi Français udi mufumina mu Afrika. Mumuni kena ulua Mfualansa wa Mfualansa menemene to, badi bamuvuluija anu kuabu nansha mudi muikala utua ndundu mu Mfualansa. Munayi bidi bikena ntulama tuetu bena Kasai bibidilu bietu bidi bienza buetu bu muntu nangananga lumu lua diku nangananga lumu lua musoko wetu lumu lua muena Kasai. Too ne mpindieu, mukaji wa muena Kasai udi kaseba ka kabunja, mumune mukaji wa bayende, ki mukaji wa balume bonso to, mukaji wa mulume umue, mukaji wa tshijila. Diba didi muena Kasai winyika muntu mukuabu dina udi kayi muena diku diabu, bidi bikengela ne ikala pa bulunda kampanda anyi bulongo, kena winyika tshinyikanyika to. Muena Kasai katu unanga kudia nkayende ne nangananga katu udiela mu nzubu to. Muena Kasai udi udiela pambelu bua bantu bonso badi bikale ne nzala bamutantshila bamuna mua kudia pabu. Ke bietu bilele bia muena Kasai bitu bikena tuetu kulama ne kuikala tubizanjika bu bikadilu bidi bikale bimpe. Nansha mu tshikondo tshia biyole, bidi bikengela kulama bietu bibidilu. Bietu bibidilu mbibidilu kayi? Mbiobi bia kusambangana mu diba dia lutatu, mu diba dia disama, mu diba dia madilu. Kadi kuya mu madilu bu mu muaba wa kuya kuja maja, kuya mu madilu bu muaba wa kuya kudia ne kunua, petu bayepu muomu bikale mu tshibombu mutupu, nkunyanga bietu bibidilu bia bena Kasai. Muena Kasai bidi bikengela ne tuikale tulela tutshintshika, bualu kabitshiena bia ne bana ba diku dijima, bualu biyole kakuena muntu mu meku etu udi ne biakudia bia bidi bishala uye kupesha betu bana to. Katutshiena kabidi madimi a wewe musele mukaji uye kupola matala uye kutula tshiomba mu madimi a baba yende tshina to. Bantu bonso badi bikala mu tshiyole. Bualu kayi bidi bikengela ne malu onso atu tuenza tulama bietu bibidilu, bualu kudi bibidilu bia bena Kasai bidi bikengela kulama bibidilu bia ne tshiadima umua tshiadia banyi abi mbia kulekela. Bidi bikengela lelu banyi bikale badima bua nikale kunansha umue udi ne nzala udi mua kuya kudia munkatshi mua mua banyi. Katupu muoyo kudi bibidilu bia kulama bibidilu bia kulekela. Tshiyole nansha tshikale tshia bishi tshio tshitukuata kulama anu bibidilu bietu bia bena Kasai bualu ke bidi bikale bitumbisha kumpala kua bantu bakuabu.